Allah geupeumudah tanyoe. Ha? Peue lom lheueh seumayang nyan na istighfar keuh? Na istighfar. Lheueh seumayang teungku beuna istighfar. Nyang peurtama ilée fadilah seumayang. Nyang tatam nokeu nyan phon dosa ni na hikmah laén. Peue hikmah laén? Ya'tika birizqin. Deungon beureukat seumayang teungku nyan mendatangi akan kamu dengan rezeki, mudah rezeki, trok rezeki daripada jalan nyang tidak geutanyoe duga-duga. Paleng kureueng teungku ka item utang jak lé gob. Eh, alian boh nomor HP. Muka baik dah cepat tu. Ah, ya. Nampak ini pak barangkapat ngon teupok jih ngon kursi. Ka glah. Ka glah. Mana glah-glah? Meunan jih nunggu. Asai tajak geuh meumudum teukeunong. Jadi hai Pak Mukim. Ya, ya. Lheueh taseumayang, taduek lé kan. Taistighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nyan paleng kureueng taduek kan. Atau meunyoe treb, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Atau meunyoe treb, astagfirullahalazim. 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 Nyan Melayu dah aku dengar gue sampai. Hah? Bawah. Kenyit. Astagfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Nyan cicik nyan. Kena boleh sampai tu je kaum lain. Bene nah, hai kheun. Sang seupaléh-paléh ureueng Aceh, hai di kheun nyang guru istighfar, eh. Kai keu udeh ha. Ka, ka, ka. Nyai rumoh Bang Kim. Nyai rumoh. Kai masjid. Ha, masjid nyang pudeh nyan hai koh dalam mi. Ha, sabab meunyoe masjid, lheueh seumayang Fatihah. Hanya keunong-keunong wirid. Kurang bih. Berarti Fatihah. Ha, tanyoe beuna lheueh seumayang meulhèe goe. Meunyoe dawam sigoe-goe ibadat, na sabe walau sedikit. Na sabe tapi walau sedikit. Beuna sabe deh, beuna sabe. Maka lheueh seumayang beuna lhèe goe. Geupeugah lé Nabi, "Man lazimal istighfar," sibarang kasoe nyang mulazamah deungon istighfar, nyang peulazem droe deungon istighfar, ja'alallahu lahu, Allah akan menjadikan baginya, ya, daripada setiap kesusahan dan kesempitan akan jalan keluar. Wa razaqallah, dan Allah akan geubri rezeki keu ureueng nyan min haitsu la yahtasib. Seumayang bunoe mengundang rezeki, kemudian istighfar bunoe mengundang rezeki. Tapi kon seumayang nyoe neukeureuling ngon mudah rezeki. Tapi deungon seumayang nyan, insya Allah, geupeumudah rezeki lé Allah Taala. Lé kamoe jak bak dakwah tu. Jak bak dakwah nyan kon daya mita péng, tapi bak dakwah nyan ibi péng. Ateueh nama ka tajak. Cit hana peue tapike di kata nyan, kai pike lé gob peue. Nyan, bang. Tapi meunyoe tajak phon dari rumoh, nyoe mudah-mudahan beuglah utang bacut malam nyoe. Nyan, na ka peulom. Nyang keuh beda Teungku Mukim ngon Teungku Bibit. Nyang keuh nyan, keuh nyan peureulèe surah, surah jak tapi mandum jak. Na surah jak bak dakwah. Jak deungoe dakwah. Meunoe nyan, Allah geuneuk bayeue keu droeneuh singoh di uroe akhirat nyang leubeh gab lom. Deposito droeneuh nyan, bèk salah. Keudeh, ya. Meunyoe keu ureueng nyang peugah meunyoe nyang keu tausiah nyan, hana lé deposito, ah. Nah, karena geutanyoe laén-laén pangkat, iga nyan inoe na, idéh na. Man karena geutanyoe pion, iji bèk tajok inoe, idéh mantong iji. Ha, kan? Iji hana tahék lagèe teungku jih. Ya. Jadi laén-laén Teungku mungkin. Maka meunyoe meunan geutanyoe tidak perlu iri, kan? Hana payah pike dia. Hana payah pike. Ka jak keunan? Pike kau. Ha, pike lé kau. Pike kau, betul harus pike kau. Iyalah. Iya. Asyik lagi kan. Teungku. Ureueng, anu deungoe lagu lé ureueng awai. Ureueng além ngon ureueng jahé hana sabé bak Tuhanku. Bahkan leubeh ureueng malém kareuna geutem tuntot ilmu. Nah, dan nyan di segi nyang leubeh kareuna na ileumèe bak nyan. Meuhan, meunyoe tanyoe hana ileumèe, tong ék mandum. Pane mulia? Mulai daripada aneuk mata sampai trok keudeh bak aki, ék mandum. Kan? Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat lam lungkiek dapu, ureueng malém pajoh bulu kat, ureueng bangsat pajoh krau. Ya. Nya kan? Ban trok rombongan Abu Kuta, ban trok rombongan Abu-abu Rayeuk, meulangkah watèe nyoe. Ha, kan? Tanyoe dong nanti, bak pisang lah di depan. Tanyoe keubahagiaan pluek-pluek boh pisang ini. Tanyoe nyang meugeutah jaroe, ureueng nyan nyang cok manfaat kiban. Cit lagèe nyan geuyue lé Allah, jih ureueng mulia-mulia Teungku. Jih hareuem gampông mulia. Man na rugoe ureueng nyan han, hana rugoe Teungku. Deungon beureukat nyan ureueng jih ka jeuet geupajoh deungon nikmat, maka geutanyoe singoh ubé raya geubri pahala lé Allah Taala. Walau hana geupajoh. Dilong nyan, tapi geutanyoe ka na peukheun saboh hubungan deungon geuhnyan, yaitu ka tapeusiapkan geuhnyan. Ubé raya. Adak kureueng-kureueng hal laén deungon maju. Hai, iji bèk that ka jih. Cukôp gèt akai jih watèe trok ureueng-ureueng mulia. Meugeutah jaroe-jaroe droe hai teumé pajoh jih. Jipeumulia ureueng jih. Rot nan jih peutamong dalam syeuruga keudeh. Hai dak ulèe pih. Man droe-droe hai neumeuseumbayang. Ha? Apa? Jangan jelas. Droe-droe hai neumeuseumbayang. Oh, aku. Kadang apa? Dari pun itu. Sedang sampai ni siapa yang Dan dia malah kata kek lain lo. Ha. Kalau ni, oh, syeuruga, piôh lé seumayang lé tinggai. Atrek lagi. Bunoe. Ha? Kejadian awak waduh malah yang kejadian. Kejadian kadang meunoe Teungku mungkin. Singoh nyang na tanyoe cit pluek-pluek lé pisang keu Teungku dah. Atau makanan keu Teungku. Dia keuneuk peue laén cit hana, jih nyan nyang na. Nyan nyang na buet gob. Ha, cit u sigoe putra na keubajikan jih. Di pala keu jih. Kan? Kan boleh jadi bak Allah kan. Man bèk neucok simpulan meunyoe meunan. Lôn bah kurabi-rabi kaméng Teungku mantong. Ya kokoh lôn peuleumô geuh mantong. Singoh kana alasan pane teumé seumayang ya Allah. Koh peuleumô kon di asa-asa dan ada seumayang ada Teungku. Anda koh keuneuk sapa ni tu. Nyan bèk neucok keusimpulan lagèe nyan. Kadang roh geutanyoe, ureueng laén kadang roh gob. Singoh keu na dayang. Na ureueng singoh keuneuk peutamong. Ha, cit putra na singoh. Rupa jih na sama nan ngon ulama kan. Nah, na iduek-duek ngon teungku-teungku. Na icom jaroe. Na ijép, ié teuma ijép lé teungku. Teungku na jih. Koh taloe leumo teungku piro jih. Nyan teungku. Hana muho. Murah, murah. Kala kuah. Murah, murah. Nya kan? Nya nunggu. Maka teupeu mungkin beuna tanyoe ureueng nyang seumayang, beuna tanyoe ureueng nyang istighfar. Teuntram jiwa tanyoe. Nyang takheun sebuah apa dah? Astagfirullah takheun. Alèh tabaca seulaweuet. Peulom tabaca nyan, hasbunallah wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nyan meunan. Nyan untuk peutentram jiwa nyoe. Nah. Alian beuna tanyoe dalam halqah ilmé. Ya, zikir nyang paleng le pahala adalah beuet. Beuet nyoe. Nah, nyoe ka lé nyoe ka taduek-duek lé nyoe, ka teunang siat jiwa. Boh kiban han teunang droeneuh teungku mungken kupeugah bak droeneuh. I rumoh kadang teuh taéh-éh han teungeut-teungeut ban taduek di balèe gohlom tabuka kitab, meugroe-groe teungeut ban teunang jiwa. Nyo kan? Belum tu gai poi. Na tanyoe i rumoh taéh han teungeut-teungeut teungku. Nyan nyoe neupatéh lôn meunyoe kon neubeuet i rumoh, jak seutôt laju majlis taklim. Watèe trok keudeh, cit ka teunang jiwa tanyoe. Gadôh mandum-mandum masalah, meugroe-groe teungeut. Eh, nyan. Ti amal-amal dia. Maka lôn sarankan keu ureueng-ureueng nyang susah-susah, nyang uroe Jumat bawai jak meuseujid. Eh, deh. Malam cit ka han teungeut lé pikiran. Ka trok meuseujid, insya Allah. Boleh jadi dia, ya, Pak. Demi keuramat tu. Ka singét dah nyoe. Peh juk. Ka meunan ku jaman? Ya. Saya kena amal. Dak mau dia. 3 tahun waktu. Kurang iya degai po. Nyoe hana lé keuneuk bak keuchik nyoe. Nyoe keu keuchik saja, amar ma'ruf keuchik saja, teungku hana roro. Nyang keu lagèe anu cit nyoe nyan. Nyoe ngon toe ngon agama, insya Allah teunang jiwa. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Kan? Ketahui olehmu dengan mengingat Allah, nyan teunang até. Nyan, kan? Hai. Memang takheun teulat, tanyoe ka teulat. Tapi teulat that meudeh hana. Geupeugah, "Bekerjalah di waktu pagi, makanlah di waktu siang, tidurlah di waktu malam." Kalau kamu tidak bekerja di waktu pagi, alamat Anda akan kelaparan di waktu siang. Kalau Anda tidak makan di waktu siang, maka Anda tidak akan bisa tidur dengan nyaman. Itu pun. Lihat ni. Itu pun. Bukan amalan, kan? Nyan teungku bahasa ureueng nyang hayeu that. Amalan. Yang pertama, kerja di waktu pagi. Belajar, belajar, belajar. Di usia muda dia tunggu belajar, belajar, belajar. Kemudian beramal. Kan? Di senja dia hana lé. Oh, ku mujak nyoe ka tuwoe, ku nyoe ka tuwoe, ku jih pane dah. Kan? Nyoe ka teulat tam lagi, cak tamong peulinyueng uneuen, teusut peulinyueng uneuen, tamong rawi teusut rawi uneuen. Geupeugah A Z dah deungoe. Kan na dah. Tapi di usia dini ureueng jih ka lheueh mulai, kemudian di usia tuha teungoh tinggai, menikmati. Nyan keuh nyang makan ata nyang ka lheueh takeureuja beutôi. Meunyoe nyoe makan di waktu keureuja, waktu makan tanyoe ka tapajoh, ka tanikmati, keutika geutanyoe singoh maté, insya Allah ka taéh deungon aman. Pruet ka troe, ileumèe ka sép, ileumèe ka glah, kan? Alian amalan ka lheueh tabubuet bacut, teupet mata tawoe bak Allah, meukruek bak takue teungku tanda geutanyoe abéh umu watèe nyan, taéh lam kubu nyaman. Hana apa-apa. Tapi meunyoe roh muda tanyoe, ileumèe hana, tuha hana, amalan teungku, begitu maté, hana lé. Ubé raya mara bahaya ikeu teuh. Ilôn neupatéh bèk dalam peugah. Bak teuma maté lé. Tapi meunyoe ka maté singoh, meunyoe kon lagèe lôn peugah, dua keulai teungku. Nyang beureukat ngon lôn. Nyan meunyoe awai maté droeneuh. Eh, tapi awai maté lôn. Maka ada jaga apa sih ya? Sampai awai lôn. Kan daripada maté droe, enggak maté lôn dah. Hah? Lôn hana peurunoe aneuk miet, droe peurunoe aneuk miet. Kan na. Sama-sama ada. Ini hana lé don, don, don. Jadi tali ranté nyoe hana putôh-putôh lagi. Nyoe keuh al-muslimu kal bunyan. Ureueng Islam nyoe lagèe bangunan, yasyuddu ba'dhuhum ba'dha, saling mengikat antara satu darinya. Tiang ka patah, ingat i ateueh akan roboh. Jadi ureueng i ateueh bèk miu meunyoe hana awak yue. Di kamoe teungku-teungku, teungku hana teugeujak jih, mampu meunyak pajoh. Jaroe pakon keudeh. Karena na awak nyoe nyang peugah-peugah mimbar ini itu macam tu kan. Nah, itu na buah gok brom. Di orang-orang di atas sana, bèk preman ureueng nyan. Ureueng-ureueng nyang ka manyang meunyoe hana ureueng yue. Ikira lé bak kayèe raya nyan jih, cabeueng rampak-rampak, boh raya-raya. Ikira kiban. Meunyoe hana ukeue pada. Meunyoe hana ukeue, ureueng yue. Keumah keumodong boh, keumodong boh. Nah, ka meunan bang Win. Maka meunyoe meunan teuh, saling membutuhkan, kan? Saling mengikat. Meunyoe meunan hana peureulèe teungku teuh. Tajak meuyuh sibé keudroe teuh. Tajak paké sibé keudroe teuh. Karena katanya, "Al-muslimu yasyuddu ba'duhum ba'dha." Kan? Kal bunyan. Al-muslimu kal bunyan. Ureueng Islam nyoe lagèe bina. Lagèe satu bangunan. Kan? Yasyuddu ba'duhum ba'dha. Yang saling mengikat satu dan lainnya. Nah, itulah mata rantai kehidupan. Ha? Ka beureh bang kan? Kamu nggak deh? Asai teunang jiwa, teunang até. Hana trép jih. Santai tu. Ha? Jiwa sejuk. Hana cara meunyoe meunan teungku, terutama hadis saboh tu. Nyang ka ingat, eh? Nyang meunan neuheun. Kemudian lam ayat ibu Allah kan? Cuba lam masalah seumayang tu. "Wa'mur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha." Tapeurintah lé gata kepada keluarga gata deungon seumayang. Keu tanyoe siapa seumayang? Tanyoe, kemudian perintahkan keluarga. Soe keluarga? Oh, inong belum apa. Nah, anu tu. Anu, anu. Terutama keluarga nyan, keluarga tu. Kan? Nah, nyang dibeuh makna leubeh luwah. Keluarganya adalah ureueng-ureueng nyang seiman seagama, termasuk keluarga. Ma nyang pertama lé rumoh, aneuk peurumoh teuh dan lain sebagainya, khadem teuh nyan, pembantu-pembantu rumoh nyan kan, nyang perintah beu seumayang. Wastabir, dan beusaba. Sabab seumayang nyang geuh nunggu mungkin. Dubna ureueng ék gerak, ék hu kubu maté, tapi han ék seumayang. Dubna ureueng ék gulam bak u, tapi han ék jak Jumat. Seumayang nyang bèk. Geuhon nunggu, geuhon. Maka meunan ibadah itu butuh beusaba. Wastabir 'alaiha. Alian nahnu la nas'aluka rizqan. I kamoe hana mempersoalkan bak gata masalah rezeki gata. Pakon? Nahnu narzuquka. Kamoe nyang tanggong rezeki keu kah. Wal aqibatu lit taqwa, dan akibat yang baik itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Pahala yang besar itu bagi orang yang taat, yang takwa. Hana paham tu, hana tanya tengok. Hai, pakon gasien that kah di donya? Hana keumeunabeh. Hana tanya nyan. Malah meunyoe kaya tu nyang le peue deh. Pakon teulat ureueng kaya dan lam neuraka, oh, lam syeuruga. Le that, that bak peuriksa ureueng nyan. Itu bebas dia. Maka dia pamkin sogok beutrép beudumanyong ngon beubagah aju teuma lam syeuruga. Jauh keu jih. Beubagah aju teuma. Penyebab jih peue? Jelas. Le harta. Meunyoe meunan mulai singoh. Kaméng, kaméng, kaméng. Peubloe harta peugah masalah deungon. Hana harta apa peubloe? Kaméng. Kaméng. Apa tu kan? Nyan. Masa apa? Takheun nakira, aneuk miet dua boh, alhamdulillah, ka lheueh. Ka glah mandum. Maka dah nak fikir keudroe sabab tu. Nyang meurang ho tajak ngon nyan. Seumayang tu. Jak barang ho ju. Jak barang ho ju. Seumayang nyang bèk tinggai. Lôk ju lam lawa leumo gob. Bèk tinggai cit. Nyan kon meunan maksud jih. Saboh teuk meudeungoe, "Man taraka salata muta'ammidan faqad bari'a min zimmati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa meninggalkan sembahyang padahal sengajanya, maka sungguhnya telah lepaslah ia daripada tanggungan Nabi Muhammad. Bak dan cok coba ni. Nampak lé dengan setia that-that. Nabi Muhammad neujak cok umat dalam nuraka kan. Nyan ureueng ka glah ban cara jak cok dak. Ureueng nyang sengaja meninggalkan sembahyang sengaja, faqad bari'a min zimmati Muhammad. Maka ureueng nyan lepaslah orang itu daripada tanggungan Nabi Muhammad. Soe nyang mita lah. Soe nyang mita lah. Inong hana tem, tengok pandai lah. Nabi Adam tajak geupeulah, geupeulah droe. Jawa tolak inju deh. Kan keunoe. Ka trok awak nyan lah. Hah? Ka trok awak Medan. Awak terminal. Ka. Ham nyawa. Kan, duduk je keunoe. Kalau habis surah. Oh. Makin meukarat tu, makin meutrép dah beuh lé pala. Gula meulumpoe lé bui bèk lé tawoe. Apa je macam lagèe tu tegak. Nyan meunan beuh. Ada lé inoe biar na éh, cit pane na éh. Ada lagi ya, onan, onan trek tak ada. Nyan rai tetek tai deh. Nyang keunan. Nyang meunan nyang pertama tu pelajaran malam nyoe adalah seumayang keudroe deuh dan seumayang perintah seumayang keuluwarga deuh. Nyang penting teungku nyoe keuluwarga. Nyoe inti haba, inti haba gitu ya, aku semoga gitu. Nyang penting urusan droe neuyue. Neuyue terlepas gitu. Sabab di usia jih ka balek, nyan jih hana lé lam buku dayong kan. Ka lepas. Berarti tuntutan agama ka langsung tu jih hana lé melalui dayong. Yo jih meudawa buet 7 thon sampai balek jih, nyan ditanyong dayong. Pakon kah hana kayue beuet aneuk, pakon kah hana seumayang aneuk, pakon kah hana puasa aneuk, pakon hana kayue, hana kayue aneuk kutong urat, nyan tanyoe saja keunong, keunong, keunong jih. Nyang takat. Meunyoe inoe dari phon tanyoe hana tapeugah ubé raya salah gitu. Kemudian ka lheueh tayue, ka lheueh taba bak dayah, ka lheueh tayue seumayang rubé, ka lheueh tapeurunoe mandum. Kan? Kemudian selanjutnya balek jih. Perintah nyan kon lé ateueh tanyoe. Beutôi? Mat inan, inan nyang masalah bacut, bila roh ateueh tanyoe hana pernah tayue. Roh ateueh tanyoe hana pernah tagembleng jih. Sehingga watèe jih rayeuk hana terbiasa deungon seumayang, hana terbiasa deungon ibadat. Pakon dari dasar phon jih hana. Inan masalah bacut nyan. Ka leupah tanyoe, ka lheueh taba, nyoe pat teungku sinyak lom. Nyang gét-gét keudroe nyoe. Oh, nyang gét-gét keudroe, nyang brôk-brôk keudroe. Nyan lagèe nyang cara jih. Na teupang peuduek keu teungku nyang brôk-brôk. Ha, nyang brôk orang. Belum keu baka lah dong. Engka liang. Kuda gula. Ka rayeuk jih kiban teungku. Ka abéh urusan lôn, keuwajiban hana lé mantong teungku. Peue keuwajiban? Amar ma'ruf nahi mungkar. Masalah lôn. Seumayang. Ateueh orang. Puasa. Leubeh banyak tanyoe hai ida peubuet. Glah tuntutan. Iji hana seumayang inan iduek dari mugrib inan hana pernah seumayang. Hana pernah meutayue sigoe. Nyan karat deh. Hana amar ma'ruf nahi mungkar. Itu dia. Enggak kalian tu. Tapi lagèe nyan sampai meutemu lam kitab. Sehingga peurumoh karena berdasarkan amar ma'ruf nahi mungkar, wajéb yue lakoe aneuk seumayang. Tapi seukeudar óh jeuet geuyue. Hai, neuseumayang hai. Nyang ka glah lé. Sabab meunyoe leubeh lom geutajok, pane ka ilat keudeh bak putéh. Nyoe lakoe meudeh-meudeh nyoe tu. Itampa yue ka mita keu likot. Ha. Geutem cre inong geuh daripada yue seumayang. Peue lakoe? Kan? Kuat tong. Hana ka cah tengok. Nyang meunan. Ayo. Hana payah jak seu-ie. Tu kalau buah ureueng nyan. Tugaih awak droe neupugoe. Pugoe nyang seugam, pugoe nyang namiet, pugoe aneuk agam. Mailah namiet, bèk. Bèk pèk-pèk that bak yue. Na seumayang lé. Hana pat lé meuseujid. Nyan hana peue meunan, abéh nyan. Bak teuh ong lakoe droeneuh peugah. Hai Abu, jak seumayang hai ka abéh watèe meureuek. Ya, ka abéh watèe lhôh. Keu meunan lagèe. Ka glah, ka. Nyoe tuboh ni cok ié neuro watèe ulèe geuh. Nyan teuma udép lé. Droeneuh geucre. Icekak manéh. Jadi, ma, peue ié pai teugom dah peue icekak ai. Jadi, meunan rumoh watèe ureueng nyoe brat-brat that geuyue, trok seumayang keu tanyoe, nyan kon dari lôn. Lôn lagèe jih. Kon dari lôn. Nyan dari ureueng laén. Inan sagai jih. Kewajiban nyoe ka glah. Wallahu a'lam. Ureueng kampung-kampung. Kampung. Banyak peugah droeneuh taksi jemaah nyan lam rumoh. Mana tahu budak aku iya je. Hai dah tu ni, bang. Lagi tu, apa tu ni? صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا